Ni bula vinaka na turaga, na marama kei kemuni kece sara na cauravou, na goneyalewa kei kemuni tale ga na lalai, o ni dau vakamuria tu na Facebook page ni Bula FM ena veigauna kece sara. Ena isevu ni gauna sa koto tale mai na Bula FM e dua na porokaramu ena Facebook. Vei kemuni na dau vakamuria na Facebook ni Bula FM ena veigauna kece sara, oya na porokaramu na Vua ni Buno. Na kena dau mai veitalanoataki tu na veika eso era dau lako curuma eso vei ira na dau ni bisinisi, vakabibi vei keda na iTaukei ena gauna oqo. Ia ena macawa oqo da na sikova tiko yani na valenikana na Tawake Vou's Kiosk ena makete levu e Suva. Meda na sarava sara mada yani. Naka, tekivu na noqu mai vakasaqa eke na gauna sa mai vakacegu kina o noqu na, mai yacovi koya e dua na tauvimate, au sa mani, au sara ga au sa tekivu meu sa mai tekivu kina na noqu veiqaravi na nona valenikana. Na yaca ni noqu valenikana e dua na yaca kilai levu tiko kina na Tawake Vou's Kiosk. Veimama ni 4 au dau yadra, veimama ni 5 sa qai dau biu mai o Turaki mo gole sobu mai valenikana. Vatu ya mai na loma ni Moniti ki na Vakaraubuka. Dau tiko noqu catering service. Sa yabaki 2 mai qo na noqu dau catering tiko vei iratou na MOE, na Ministry of Education. Na cau ni ti, dua na cau ni ti dau kila era taleitaka vakalevu na dau mai vagataka na katalau na veimataka. Sa i koya na parile kei na pai. Parile ni Tailevu. Na ka ratou le tolu tiko na noqu goneyalewa ratou veiqaravi tiko na valenikana. Gauna oqo na veivaka ga da keitou tiko eke me keitou dau ni veiqaravi. Ena ka keitou na cakava, na nodra demand na lewe ni vanua era dau mai kana. E dua na popular dish ena gauna oqo na ika bulabula. Na bisinisi na tiko na gauna ena tubu kina, tiko na gauna ena slack kina. Ia ni o dua na ka e dodonu me da kila vinaka tiko na dau ni bisinisi. Ni yaco mai na dredre vaya, dodonu me da tu vakarau me da dau ciqoma. Vinaka, dua na tikina lailai au na via wasea. Au kila e dua na noqu, au kila e vaka e dua na noqu main source tiko ni noqu rawata vinaka tiko na noqu bisinisi. Au na via bolei vei keimami tiko na marama keimami tiko e valenikana, me keimami dau vakalesuya vua na Kalou na ka e dodonu me nona Kalou, me vaka na tithe. Au ya, au kila e dua na noqu secret weapon au via vakaraitaka ya. Sa i koya na vurivuri ni noqu kaukauwa. Tithe, me liu tiko na tithe, vaka kei ira mo dau qaravi ira, era na dau via kana era gole tu. Era dau mai tu, era mai kerekere, au dau tukuna vei iratou na noqu yalewa cakacaka, na itovo ga au dau cakava niu yali ke, au kerei kemudou mo dou dau tomana tiko. Na noqu mai biu tiko eke, au biu tiko eke mo dau ni veiqaravi. O ira rawa ni mai sauma vata kei ira na malumalumu era gadreva na veivuke. Au nuitaka ni o ni taleitaka na porokaramu lekaleka oya me baleta na bula nei noqu marama mataqali Susana, ena vuku ni nona italanoa me baleta na nona valenikana na Tawake Vou Kiosk. Ena qai dua tale tiko na ikuri ni noda veitalanoa ena gauna ka tarava. Au nuitaka ni o ni taleitaka na iwase ni gauna ya. Eda na qai sota tale ena dua tale na gauna ena Facebook page ni Bula FM. O yau na itokani Pena Rainima, ni vakacegu vinaka.